Oh, kako samo lete visoko, da barem imam krila kao ptičice. Što to zamišljaš, Mico? Golube, misliš li da mačka može letjeti ako baš jako poželi? Ja mogu letjeti jer imam krila. Probaj s krilima, tko zna. Sad ili nikad. 3, 2, 1. Leti, Mica. Je li sve u redu, Mico? Valjda moram napraviti veća krila. Zoko, pokušala sam letjeti kao ptica, ali nije išlo. Mico, svaka životinja ima svoje posebnosti. Mačke ne lete, ali znaš li što mačke najbolje rade? Skakati? Punjati se? Baš tako. Mačke skaču visoko, penju se brzo i šuljaju se tiho kao oblak iznad livade. To ti je kao supermoć. Zar i ja imam supermoći? Naravno. Otvori oči i vidjet ćeš ih već danas. Gle mene, skočit ću do leptira. Booing! Jao, skoro si me ulovila. Ti si stvarno najspretnija mačka koju znam. Možda ne letim, ali letim svojim skokovima. Ne mogu letjeti, ali mogu skačući dotaknuti nebo. I to je baš dobro, zar ne? Svatko ima svoje nebo, Miko. Ja sam najbolja maca, kad sam samo svoja. Budi ono što jesi, jer samo tako bit ćeš najbolji na svijetu.